Fretilin preokupa ho sidadaun Indonézia balun ne'ebé hela iha Timor-Leste, maibé seidauk hetan nasionalidade, mezmu tinan naruk ona sira kontribui ba rai ida-ne'e. Deputadu bankada Fretilin António Doutel Sarmento levanta asuntu ne'e iha plenária Parlamentu Nasionál katak governu tenke fó mós nasionalidade ba sidadaun Indonézia ne'ebé hela iha Timor dezde okupasaun Indonézia to'o agora. Tuir Lei Nasionalidade númeru 9/2022, loron 5 fulan Novembru, no tuir kritériu ne'ebé iha katak, atu sai sidadania Timor-Leste, tenke preenxe rekizitu sira, hanesan tenke kaben liu ona tinan 5, no hela iha territóriu nasionál mais ou menus tinan 2. Relativamente ho ajenda Prezidente da Repúblika nian ne'ebé hakarak fó nasionalidade ba ita-nia maluk estranjeiru sira ne'ebé kontribui ona ba Timor-Leste nia luta, ba ukun rasik an. Ami hanoin governu mós tenke hanoin atu fó mós nasionalidade ba ita-nia maluk sira husi Indonézia, hela iha Timor-Leste ne'e durante tempu okupasaun Indonézia ne'e. Señór Vise-Ministru, ha'u levanta kestaun ida-ne'e tanba haree ba realidade iha semana kotuk, ha'u la'o iha husi Fatuberliu, hetan malu ho maluk Indonézia sira barak mak hela iha Fatuberliu. Iha Oelete, SP3, postu Fatuberliu, munisípiu Manufahi. Sira mai husi Indonézia dezde okupasaun Indonézia. Hamutuk hela ho ita-nia, ho ita komesa 92 to'o agora, seidauk hetan nia nasionalidade. Mezmu sira la hetan nasionalidade, maibé durante sira iha ne'ebá, sira kontribui maka'as, kolabora ho autoridade lokál sira, ba servisu hotu, hodi hadi'a ita-nia rain. Maibé triste mak ita la konsidera sira, hodi fó nasionalidade ba sira to'o agora. Ho nune'e ami hakarak husu governu fó ba sira nasionalidade, tuir Lei Nasionalidade nian númeru 9/2002, loron 5 fulan Novembru. No Regulamentu Lei Nasionalidade no Dekretu-Lei númeru 1/2004, loron 4 fulan Fevereiru, kona-ba filiasaun, adosaun, kazamentu, naturalizasaun, no funsaun boot no knaar importante sira. Ho kritéria ne'ebé iha katak atu hetan sidadania timoroan, ema estranjeiru ida tenke preenxe rekizitu sira mak hanesan tenke kaben liu ona tinan 5, no hela iha territóriu nasionál mais ou menus tinan 2. Hela fatin no hela fatin iha territóriu Timor-Leste mais ou menus tinan 10. Hatene ko'alia lian ofisiál ida ho hatene istória no kultura Timor nian seluk. Hatán ba kestaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, Adérito Hugo da Costa promete, governu sei aprezenta asuntu ne'e ba iha reuniaun Konsellu Ministru, hodi buka solusaun, nune'e bele adianta fali ba iha Parlamentu. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.